Vlog! Apo, kaasyan nyo to'y bulsa. Kaasyan nyo to'y bulsa. Ay, agyaman ak apo. Naynayunan nyo kumabot Hindi maakisustintin lang kay limbabas. Ay, apo, kaasyan nyo to'y bulsa. Salamat na po mga pulsot na ito. Salbag. At damang sipsipot kanya. Salbag kita. Papay ngamin asinirip ko ti intay tayak apag tinagan dagiti lumabas iti inimusta. Salbag at talaga. Nanang, agawid tayon. Ha? Gusto day tay. Agawid tayon. Ada ijay tay kotse ni Erning. Ay, saan nakamakilugan iti kutse? Magmagnaak na agawid. Nay, imang, adda ka pa'y laang dito'y pwestong? Wan, imbag ta nauray ka. Agkuyog tan. Katuan Ngam-apay akay kayat mo ti agpakarabi Kahit nasip niya, di dalan tayo nga agawin. Oh, din agasnak ni Bibian itay. Di kayat nakat agawid akmatang ngam nagkadkadak. Kasta aya. Imbag tanda ka. Talaga nga inururay ka lumabas, Rosalia. Wala. Data talaga ti agkapares. Taday, marigata nakamag na. Tapi nayak nga raw. Idinto ta sika kat makakita. Hustawn, di mon baliksan anabaldado Manya, intan. Nuwan kompot ka di ti abagak. Agyan ka di ta sikigak. Di ta medyo likudak Ay, imbag taada ka, Rosalia. Di mo't ngamin nagsublin tay ubing akan ayon akakuyog ko nga agaway. Taga-ano day jay nga ubing aya? Taga-bukod. Bukod binggit ka no. Ay, nay. Adayumot basit at ipagaw-awidan na no kasta. Nairwamang. Sa maysa, kasla balay na mutin ijay balay. Isumat lagayam. Panlaw ti ina ni Tutoy. Agawid man kan saan jay anak na, mayatlat ta, di na birukan. Kasta aya. Daimbag pa'y gaayam ka na tayo, taoray ada diferensya tayo. Kat ipat patag tayo dagiti anak tayo. Ay, kas kanyak. Najak ipat-patag ni Vivian. Naan anusak kumaaya ti umay agmas-mas nga ag itig-igid ti kalsada dito'y bagya. Ay, wan nga rod. Kas kanyak mat Ay, oray la, nakalkal yon. To'y dapan ko iti katitil. Ay, kaw, amag na. Ay, marigata na, amag na. Naapay kat nga main anaglikod to'y may sa adapan ko Wan nga raw, naan ano ka noomot day tasakam, Rosalia. Kaslamot nagang angawan ti pan nakaitao maun. Tanagsungani ti tinurong dagita dapan mo. Pababasolak day di mamulaw. Nablo day ti asakak idi ubingak. Idi pinailot dak. Day di naanang ko. Di na nandadlaw, akas tamot gayam titurong, dagiti dapan kon. Di dalakit nakitan. Kasano ang makita na, bulag nga raw, day di inang ko. Wan aya. Sige, pardasan tan timag na. Marabian tan iti husto, no kastoy lang. Nanang, mamin ano ka di nga ibagak nga isardeng yun dayta? Di kay ka di masikuran itit surayo? Nanamay tayo mat. Ay, di ka man kundi sa uakas ta, Vivian. Laglagi pa ada ito nga aramidak. Tinagtataudan ti pinangpadakkel ko kan ka. Aging ka nakaadal ka. Wen nga rod. Ngam itata nakaadal akon. Huston. Isardeng yun. Ay, di pa ikat.
Basta, itultuloy kung daytoy aginggat matayak. Sustinira. Anya? Anyan tulaangan ti sawan dagiti makakita kanya. Papyularak ijay sintraw. Kanuray ijay Burnham. Ijay Cindaan. Ijay Session Road. Kanaminan apasit ti syudad ti Bagyaw. Mairupaan dak dagiti tattao. May saak abulag amakit kita da. Dayta tigapuna adiyo kayat ti agbaliw. Anyan tula trupa ko. No addaag ko na iti. Nene, makakita mo tanjay bakit abulag. Kunadan to. Siyempre Nanang, addaak nga anak yu. Di adalag. Napintas mo't ti panggadak. Maidayawak to ta ibagadan to a pinaoperar ko ti matayo. Iso ang makakita kayon. Nanang, agbaliw kayon. Isardeng yu ti mapanagdaw dawat iti limos. Pero di pa'y lakat aginana ni nanang mo, Vivian. Ay, hindi pa ilang nga ibagbagak. Mababain akon kada kayo agagayim ko. Ay, kasi lang nga main inita ni J downtown. Sa inton kuan, matudwan. Natangkan nga ro ti ulo na. Sa bagay, bilibak mo't iti kinapig sa ti resistansyada. Manmanong agsakit da. Ay. Kasaritam tumanen. Kaasimet. Sikaday taday ti apay ko. Imang. Wag. Daytay man piluso ko alakay to'y umay makin inagaw iti pwesto dito yan. Ay, ti katanos mo ni Mang. No siyak ti sika. Ay, kaya't ko tiyag tugtugaw iti unag ti balay. Professional mo ti anak mo. Ay, sa anak asa daw. Iso nga adda aklat ta di taon. Aginanakakit eh. Ay, saan? Sa anak pa'y amatay. Tapno aginana akon ako lam. Ha? At idog ti biyag, ti dakas aruot. Kunana. Iso ang masiguradong anapaot ti biyag ko. Apay. Dakas ka tao aya, Imang. Saan? Sa anak adakas sa tao. Kastaya, kunaklano aklo na madakas ka. Ay, sa anak adakas sa tao. Ay, agbayagak pa'y di ti rabaw ti daga. Ay, Diyos kay, nadlaw naksakit ti dayto. Dayto yun, tibado. Ay, salbag. Naangpop samot unay dayto'y kain kaun. Ay, sukatak nga ta. Kasto'y ti rumba nga suot kaw. Nadungrit abado. Ken nauging-ugingan arupa. Kastamot dagiti takyat ko. Intan yoya. Sakti paray gamiti pagkargaan ti musyo. Awan, ala, mapantan tutoy. Ay! Kastagayam ti itsura dagita matam. Itala nga makita. Tay nikat yu day tanangisit nga iglasyo. Ay! Apay ngay. Kasla kamot na pulingan. Agkiram-kiram kamay. Ay, Diyos kita ito nga ubing. Tatila makikita na. Napulingan ka kadi? Wenno? Agkamata ka. Ay, nagado adamdamagam. Intakit daing. Ay, uray anyat ibagbaga ni nanang. Masapul asya kung ti masurot ita. Madamdamalaang, addanton tay tangdanak amang ipanaw kadagito'y pasig adulpet nga arwaten ni inang. Iraman kon nga ibasura dagito'y lata. Kas kada plastik abaso ang naputiputan iti goma. Dagito'y ti inus-usar na idingag daw-dawat iti limos. Aging gaita, usarin na pailang dagito'y. Ay, paibelang ko aminan. Mama Vivian, naisagana yun dagiti mapan ko ibasura? Ay, Juan!
Umay ka dito, Iselyo. Sige. Punggusa mo da ito, tarapatam. Ingka ibasura amin, dagito yan. Anya, awanan dagitay nadulpot abad-badaw. Ay na, awandan. Pinaibasura kon kan ni Selyo. Unay kan bibian. Nanang, makunkonsensya akon. Kakaasyan kayo launay. Saanan arumbang agpamarang kayo? Ay, down. Umsir nakgayaman. Umsir nakitanda nakaadalkan. Di yun tumot maawatan ti kayat ko ama pasamak, nanang. Ay, saan nakmat maawatan, Vivian? Maawatan kayo. Ala, tapno maliklikan ti kunayo, asawan dagiti makamam mo kada kayo. Pumanaw tayon diti bagyo. Anya, Agaplayang iti trabaho iti sabali a lugar. Mapanta iti lugar, anam na maon yung awan makaamam mo kada kayo. saan? Adda sa ni kwata dito, napaaddak babaan ti kastoy akin a tao. Napatag kanyak dayday, kaya tama po kaw. Nanang, Kastuyan, di nakairwamak. iwaksi yun day taan nakairwaman nyo. Tatirumbang kada kayo ita, kat agina na. Aglang ay. Agbado kayo itinapintas. Takadua kang agpasyar. Sa dino kumapay ti pagpasyaran ta. Nakita kami noon napipintas a pagpasyaran dito'y syudad. Amin dagiti luglugar a papapanan dagiti turista nga Amerikano at nakita kami noon. Oh, di saan tang agpasyar? Mapantalangan agbuya iti sine, kan mang restaurant ta. Ay saan? Am-amudak dagiti akin kukwa iti danda ni amin a restauran. Bugbugawon da ka dagiti restauran. Sa ita, indakit din kundi restaurant akadwa ka. Ay so saanan, Vivian? Nanang, Sa may saan da nga mo nga daanak ko. Ay, awan, maditi kayat mo maaramid anak ko. oh, bagay yun day ta, nanang. Nagpintas nga agpaiso da ito'y abado. Ala, isuot yung matanday taginatang ko a sapatos yo. Tarumwar tayo. Mala, uwan man laangan. Ay na, ay, maikawa ak lang amin. Nakabangbang ti masayop ko iti bagik. Sa anak ko na ang Oy, kitam ani mother mo, Vivian. Bagay na launa tinariba na buok na. Oy, Wow! Imubing ka, nanang. sika talaga. oh, dagito yun yung na-manicure ako kuya. Anya ti kulor nga ikabil ko a cutings. Uray anya di kan. Basta day tay bagay kumut May mayat no agpili kayo, nana. Dayta asol. Mayat dayta. Ay, saan nanang? Madidayta. Anya ngay around. Dayta colorless. Iso ti-apply mo dita kukuna. Okay. Tapno amom, nana. Awan ton, ti makailasin kan ka, kadagiti sigod nga mamuam. Ay, Diyos ko! Kas kamatla nagparitokin! Nagmayat gaya manak ko. Boting! Nagmayat tirik na tiina nga ipasyar ti anak na. Nanang? Kunak no naragsaka ko, iti ar-arabida, manipod pa'y pinanawan nak na iti amam. Gusto kagayam. Rumbang lang ang baliw ako. O nanang, katap no at dapay ang naragsak kayo, kan lumag-an ti barukong nyo, intayo makimisa inton madamdama. Ti maudi amisa ti papanantan.
Taag diretso tanton nga agawid, kalpasan na. Wan man anak ko. Kayat ko ti agkumpisar kin ni Apo Padi. Kan kayat ko ti mapan agkarara iti sango ti altar. Nanang, Di akon malagip no kaano day dinaudi apan nagparintubang ko iti altar. Takasano, nalipat ako ni Apo Diyos, gapu iti ato, arigrigat ko, anang isaksakan iti amin, akasapulan ta. iso nga ita, agino na kayon. Awanen, day di arigrigat yo. Nalpasan. Wala, intan nanang, ipagpagnatan. Asidaglaang dito yung parke ti simbaan. Mapanta makimisan. Ay, nakalaglag ang tirik na kanak ko. Yak mailadawan. Oh, di husto, ti imbagak kada kayo. O anya, agawid tayon? Wan. Ay, nabannog ako na nagpagnapag na. Nay! Imang! Si Kakaden? Ha? Naasino ka? Ay, di na kon mailasin. Ay, na! Katnusak da di nangongongat kan ka ijitsindaan. Ha? Di na kon mailasin aya. Ay, di nak idi na ilasin adagos. Kat itang tanggayam kit din ti dakulap mo. Kat siyak mo. Jak mo na alwadan nga imbagati. Uy! Agin bubulag ka! Kinunak! Ha? Kat na po iti imbagak. Pinagsasawan nakit din iti di malamlamot ti aso. Impok ka mo pa iti. Matay ka lakuman! Kinunam kanyak. Kwa. Jay. Ay, imang aya. Ay. Nana, agkukuyog tayon. Awisin da kayo ijabalay mi. Aya? Wan. Pakawanan na kapsan. Pakawanan na kitiday di anaaramid ko. Ay, unmot, napakawan kan. Amom, kastala ti biyag kunada. Ado ti diskarte, apagbiyagan. Nadiskarte ti tao. Kastala ti biyag kung kunada. Iso no kinudada ti kastala ti biyag, ure konformiditan basta ang biyag ka. O, saan daya? Ngam ala, pasensya kan Nalagip ko lang amin itaket. Makita ka malayng. Amaw, ay da maragragsakan na kada kayo nga agina. Kasta ati biyag. Kasta ati rumbang. Ala, intayon. Aw-awi sundaksa. Ali, sumurtak ijabalayon. Titan gagayam, tinaggipusan, ti pakasaritaan tayo ita, anaadaw iti pagsasaw akunana. Awan ti liday, kalpasan ti panagbalbaliw. Tampok ditoy, programa tayo. Kastala ti biyag! Wininsan! Sinumbatan na ko ni Andrea. Ayo, naimbag ka pa insan. Tadan nobyam. Kan saan lang ani Andrea ti pasong batak insan? Agraman ni Greta. Ay, agore ka. Madideta insan. Di pa'y kat duwan ti girlfriend mo. Kastala ti biyag no nasiglat ka, agragsak ka. Madideta insan. Itid mo lang ang kanyak ti maysa. Anya? Yung kamatagaram di mo agawan dagiti girlfriend ko. Insan, gusto ni Andrea nobyam. Di mo na yonan pa'y. Ang mga nagparikot kanto. Anya? Wen insan. Tadanam da ito ibagakan ka Ti madi nga aramid, parikot ti ibunga na. Apal mo la dayta? Posible. Ngamin, awan ti balasang amayat kan ka. Nanang, kinaaman no napintas ti kawas ko? Kinaamo. When mate, napintas mate. Ang papanam ka di aya, ta nagbistida ka iti napintas. Awan. Awan. Ang apay nga rod anak pintas de tabistidam ngay.
Akas laing ka makiparte. Kuananang, umay ita ni Berto. Kati kayat ko, napintasak iti panagkita na. Ay, Oh, apay anagsan na ay kayo, nanang. nataarjay boyfriend mo, Andrea. Ang kaslamat sana mapagtalkan. Pagkunaan nyo mat, nanang. Kat no naglastog, ay jak kaya ti ugali na. Kasla paglastog na ti kinataer na. Ay basta. Ay ayatek ni Berto, nanang. Kat awan ti makalapad iti panagayat ko kan kuana. Anyamot tan. Apay ngay nga awan mo tan ni Berto. Kunana nga umaynak sa rungkaran ita. Amangan no nalipatan nan Nga ta. Ala, ingkakat mang puros itinatang. Tagluto kan iti panggal daw. Agdengdeng ka. Da kayon madadaol ti pintas ko. Anya, Da kayon ti agpuros itinatang. Jak kayat ti mainitan. Ngumisita. Ikarim ka di, asyak to lang ti girlfriend mo. Wen Greta, sika ket sikan tulaeng ti girlfriend ko. Saan kanto apulos nga isukat? No kasta nga rod, sung batak ti ayat mo. Ha? Ay! Yahoo! Yahoo! Woohoo! Mangagda ka ti karuba. Di oray man! Yahoo! Ala, uray ka la agriyaw iti ragsak mo, kasinungbatan kan. Ay katuan nakaragragsa ka nga rod. Kisman nga rod, Greta. Nakaragragsa ka, Greta. May sama pa ay. Itilips ko ti agkam, Yahoo! Oh, apeng adda ka insan. Rumor kan samait. Wen, mapanak man ni bangkag. Nakagparaspas. Tani, nagpuskulon ti ruot na bangkag ko. Aya. Oh, apeng adda ka dito balay. Anya ti bagam. Umayag lang makis-istoryaken ka. Ang madamag gaan pa na minsan. Wen, nakastay na ko nakon. Mapanak na ti bangkag. Oh, ibagamon, ano niya dito ibagam? Amo minsan. Sinungbatan na ko ni Greta. Ha? Minsan. Katamom, nagkakpain ti bibig na. Anya? Girlfriend mo ni Andrea? Ita? Girlfriend mo man ni Greta? Kastala ti biyag, insan. No di kag siglat, awan may busan ka. Ay, insan. Madiday ta. Madi ti araramidam, insan. Aniyan. Dua chicks ti kateks ko. Ni Greta. Kalpasan na ni Andrea. I love you. Kung kunhada kanya. Berto. Anyat araramidan. Kita'y kapayla dito'y balkon, anak katugaw. Di mo pa'y tarimaanan tayo kulungan dagiti manok. Hindi pa ila napalabas sa Domingaw. Ento numayan a Domingo at tarimaan nagtatang. Bisyak ita. Ada ita. Adda man ang text. Asinaw, dito katitiks mau. Dagiti girlfriend ko, tatang. Kayat mo asawan. Saan lamay may sa? Manaw, ti girlfriend mau, Dua pa'y laang matkit di, tatang. Ay, maday. May salaang Maday no dua. Ta apa ti pagbalinan na dayta. Kastala ti biyag, tatang. Naragragsak no dua ti kayan ayat ko. Anda umay dito'y paraangan. Nakaigam iti malukong ang nakaluban. Nakashort pan. Nimot gayam, Andrea. Naimbag nga orasyo, Tata Candido. Di ka pa'y nailasin itay, Andrea. Pimintas ka Padiguan kayo iti ginataan aladeg, Tata. Ay na, naghimasay. Tata, ayan ni Berto. Aday balay da. Ay kwa, ay jak amaw.
Ay, salbag. Dandani na igalis ti dilak. Ay na. Alain nyo nga rudan, to'y ipadigok kada kayo, tata. Ay, uwan! Palasang kao! Greta, Mm, I love you. I love you too. Greta, Mm, kisnak man iti bibig ko. mm. Ay, nagmayatan, Greta. My love. Ay, Ah, Nagalasan, ti kastalang ayaw. Anyan. Hoy, si Kaberta, agawid kan. ha? Ni Nanang Mat, boyfriend ko ni Berto. Di yung kumamot bastusan Ay, da kayo ti bastos. Agin inlagag kayo kit den, dito'y balkaon. Ni Nanang Mat. Kwa. Sige, Greta, agawin akpay. Baliwak to ti sumarungkar. Sige, my love. Andrea? Oh, Berto! Nini. Kimpot ka mo to nakasalatat ka. Ata, I miss you, darling. I miss you too, darling. Ala, nagsamitan dahi dyan nga agak, darling. Ala, umay ka, darling. Umunag ka. Oh, adto'y darling. Agmerienda ka pa'y. Nagluto ang itinaimas ahat kay. Ay kaya't ko, darling. Una, naimas day ta. Kan ibusam day ta kapim Ay katuan mat, Darling, kaya't ko nga kalay sa atan. Ngamin, jak kabaalan amaya dayo ka kanya. Ha? Di kaya't ko, adda kalatan dito'y abay ko. Daytay inaldaw ang makitkitak tarupam. Ha? Tay inaldaw nga agkan ka. Ha? Di kaya't ko nga anak, kat may isa a babae, kat may isa a lalaki. Ha? No agkalay sa ta, di kaya't ko bongga. Ha? Ngam siyempre, di kaya't ko napintas ti trahe di boda. Daytay nginginaon Ha? Kunti kaya't ko, daytay adda kumapay ti banda. Ha? Daytay adda ti trumpet na. Kun aminan, basta banda. Daytay ngay kaslabiasta ti tukar na. Ha? Isong agkalay satan, Berto. Agkalay satan, iti kabiitan at tiyempo. Ha? O sige, insan. Inuman taman kiti na ito'y natda basi ni tatang. Aginom taman ita arabi, insan. Wan man? Gari ka, Oops. Okay. Oh. Raman naman. Ay katuan Mayat. Talaga, mayat na ita. Ay. Oh, pulutan. Mangyayo minsan. Kumusta mat ngay dagiti kaayan-ayat mo? Bilibaken ka, insan? Uray la dua ti girlfriend mo. Ni Andrea, Oh, tikayat na, agkalaysa kami kanon. anya? Nagado tikayat na. Nako. Bongga kalaysa, nginginayan at rahi di boda, tikayat na, at dapat agtukar abanda, no kalaysa mi. Nalpas. I-break ko no kastamot lang insan. Agraraman mo. Anya? My love, kaya't ko kumang agkalay satan. Ay, kastaman ti kayat ko kan ka, my love. Kaya't ko agkalay satan, Berto, my love. Ti kayat ko, in grande ti kalay sata. Anya? Ti kayat ko, 15 ababoy ti maparti. Anya? Ti kayat ko, da gobernador kan mayor, kan aminan nga opisyalis ti ili tayo, ti alaan ta aninong kaninang ta. Anya? Kat ti kayat ko, maarkosan anaimbag ti simbaan na pagkasaranta.
agraman ti resepsyon. Kan kang runaan na. Kaya't ko anak ka pimpintasak to. Intun kaaldawan ti kalaysata. Anya? Ti kayat ko, intun umay abulan, agkalaysatan ton. Anya? Kasta kadilatan ti sungbat mo. Kwa? Agkalaysatan, my love. Ngamin, I love you, talaga. Hoy, Greta! Apay nga adda ka dito'y paraangan da Berto, akaayan ayat ko. Sakit kastapay ti suot mo. Naka-short pan ka. Kaayan ayat ko ni Berto tap na amom. Katsi ka, apay nga da ka ditoy. Ano tararamidam ditoy? Kaayan ayat ko ni Berto. Siyak ti kaayan ayat na. Saan asika? Umadanin ti kalay sa amin. Umadani mo ti kalay sana. Siyak ti kaayan ayat na. Siyak! Siyak! Ha? Ne? Ano tiraramidan nyo dito'y parangan, me? Apay nga da kayo dito'y? Anya a klase ti saludsod da ito, my love. Siyempre, umay kasarong karan. Ta I love you, ngamin. Darling Berto, siyak ti kaayan ayat mo. Saan ka di? Ibagam man ti pudno iti da ito'y ababae. Kwa? Ibagam tipod no, Berto. Wano, amangan mat no pinagrigpon na kami adwa. Ha? Agpudno ka. Kwa? Hindi ka makasungbat. Kaya't naasawan. Pudno a pinagrigpon na kami adwa. Salbag ka. Salbag ka. Ay! Anday ko! Hindi na karamutan! Saan? Dahil tang amin insan. Anya nga ita. Di parikot tinaganap mo. Awanan ti Rupa kinsan. Kinaramutan da Greta kan Andrea. Nagapges. Agpaglat to dahi ta insan. Pakalaglagi pam to iti kina playboy mo. Ay, sana insan. Anya nga tati aramidag. Tapnusan nga agpiglat to Europa. Madadailan ati kinagwapok. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritan tayo ita, anaadaw iti pagsasao akunana. Ti madi nga aramid, parikot ti ibunga na. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biag! Sumangutan iti lamisan, tamangantan. Ala, magipanganak nga rudin adito'y balayo, Marlon. Sino da ito'y ababae, Marlon? Nanang, anya kayo kadi? Nagpuskol mo tiro pam ababae. Nanang, sumardang kayon. Kababain kini Lili. Si kapayan ababae, ti kumamat iti anak ka. Sige, Marlon. Pasensya ka na. Agawid akon. Lili, mabit lang! Bayamon na pumanaw! Nanang! Apay mo tanakas di tinaramid mo, Tasha? Hey, jak kayak nilili para iti anak ka. Tapay mait. Guwapo ti anak ka. Atiw na pa iti may isang artista. Napintas mo't ni Lili Agbagay da no bilang. Nilaang matlili ti mako na nga dalangan. Anya ti kayat mo asawan, Tasha? Pudnaw anapintas ni Lilay. Ngam nilos siya nga inanangay. Anya? Naglaad. Dakkel ti matana. Kan kasla agong ti baka ti agong na. Tasha? Saan laang anilos siya? Amin dangag kakabsat. Naglalaad da. Nukasang, lipatamon ti anak na, Lili. Nanang, saan lang ani Marlon ti lalaki? Sa bagay, gusto kayo, nanang. Kaasi ka laang, nukasta ti agbalin akatugangam, anak. Nanang, nangato ti arapaap ni Tasha, para iti guwapo nga anak na. Ay, bayan nyo, tamani po dita. Liklik ako ni Marlon. Rombag laang. Jak impagarot. Nagmatigayam ti ugali ti inana. Naglastog ngamin ni Tasha.
Tanapintas ken gwapo ti pulida. Uray gwapo ti anak da. Lukas jay mo ti ugali da. Uray saanan nanang. Sa konterkid daw iti pamakawan para kininanang, Lily. Di kag danag, Marlon. Pinakawan ko ti inam. Agyaman ak, Lily. Ngam di na kayat asawan nga ituloy tapay laang ti relasyon ta Ha? Anya ti kayat mo asawan? Aglinipat tan. Ha? Apay mo ta nakasta? Di na ka din ay ayatan? Idi Ngam no ita, saanan? Nagsakit matanda itang imbagam kanyak, Lily. Lading itak, Marlon. Maawatan ka matkit di Nuapay akas na timbagam kanyak. Agyaman nak, no maawatan na. Asin natin lumaban, ha? Marlon! Apay ka di kasta ka? Na. Asino ka? Lumabang ka, ha? Marlon, isak na ito'y, ni Marvin. Nalipatan na ka din? Aywan. Sigamat gayam na ita, gayam Marvin. Wen, umay kakit din. Tay tulod kay Jibalayo. Kaya't ko pa ito uminom iti harag. Danggayan na. Saanan, nabartakan. Kaya't ko ti aglemas iti harag kita. Abay, di ka makaw-awat, ha? Umay kakit din, itulod kan. Ha? Kenapa yung agbarbarta ka? Gwa. Gapo kini Lili. Imbreak na ko ni Lili. Anya? Ay, uray kas jay timbaga. No talaga matlaang ay ayatan na kanililay. Saan nakakumangay na daywan? Pakibiyangan yung tumati love life ko, nanang. Ay, saan maikarikan katikaskan kwa na ababay, Marlon? Nanang. Guwapo ka, anak ko. Patsyak, makabiro kan tumatlaang iti sa balay. Nga ta, nanang. Tinasaya at kitday. Padasam man, tiaga brown. Anya? Barang no makaasawa ka iti foreigner ijay. Angam, nanang. Ay sos, di kag danag. Siyak ti makaam mo iti magastos iti panagabrod mo. Sige. Da kayo ti makamo, nanang. Agyaman na ka. Tay naklon mo ti panagayat ko kan ka, Lily. Sapay ko tadi nak to isuksukat iti sa balay, Marvin. Santo Apolos, Lily. Agyaman nak. Kinapudno na. Hindi pa ilada mo nga gayatak kan ka. Dahil lang. Tanakauna ni Marlon ngam siya ka nagdaton kan ka. Ay, kasta ka day? Nagragsakak ita. Tasyak met lang tinagbalin anobyong. Dataan to hati maikari iti tunggal may sa, Marvin. Kaya't kung hagkalay satan hindi mabiit. O sige, adakin ka day ta. Ay, talaga agarang ganjang jay anak ni Lucia, babae. Nilili ka day, ti kaya't mo asawain. Sino kumapay? Ay, insublat naman ni Marvin. Insublat na nga niya. Ay, adda ijay balay da Marvin ni Lilay. Anya kuma? Kit no nag-break damutan kini Marlon nga anak ta. Oh, talaga asaanan ama kontrol ni Lucia ti anak na. No asino laditan alalaki ti sumursurutan na. Anya ti kinunam, Tasha? Ha? Ay, sika magayam, Lucia. Ay, Nag-breaken da Marlon kan iti anak ko. Gandi mo pala sardengan ti anak ko? Imbag tupay, no day tagwapo nga anak baw. Kat adda na pintas ang masakbayan na. Ay, guwapo ti anak ko. Kat adda pa yun ijay abroad. Patsyak, iti saan amabayag, mga sawa moten ijay, iti foreigner. Awan bibiyang ko iti anak mo. Di kayat ko ita. Sardengam ko man ti anak ko. Tasha!
Good news, lakay. Anya day tatasya. Kita daytoy ladawan da Marlon ken ti asawa na. Oh, kita Ha? Amerikana ti kaduana iti daytoy aladawan. Wen lakay, asawa na kano dayta. No kasta, nagkalaysadan. Ay katun, nalpasan ti kalaysada iti abroad. Isu di foreigner nga ro ti asawa na. Ay, kamaudyanan na. Natong palmutlaangan ti arapaap ko lakay. Ureno kasta, sana rumba nga ipasindayag mo. Tadi mo amo, dagiti sumaruno pa'y mapasamak. Ay, uray, ipasindayag ko lata tapod lumay. Awan ba't siguro ti makunam itan Tasya? Nagkalaysan dalili nga anak ko, ken ni Marbain. Awadan ti pagdanagam, ngag sinublian dapay ken ni Marlon nga anak mo. Tapno ibagak mat ken kanya. Nangasawa mo ni Marlon. Anya? Ketap na ma'am, may nga Amerikana ti asawa na. Ket iti saan nga agbayag, maadaanak mo iti mistisa, ken mistiso nga apo ko. Ay, katmayat Iti kasta kumarkaro pumintas ti tumaod Pulia. Ay, naimbag ta ma'am. Ay, rumbang laang mata. Tanapintas, ken nagwapo mo ti pulime. Ken nagtatangos pa iti agong me. Ipasindayag na mo ti pulida. Si Kangay Lucia, adda ka di agong mau akas iti katangos daytoy agong kaw. Anya? Iso nga agyam-yaman tasaan ajay anak mo tinasawa ti anak ko. Tano iso, ay Diyos ko! Ay agawid kan Tasya. Daka sa pulan dagita nga ibagbagam ang mga numatibab ka! O di agawid! Che! Sino nga taaya ti agtok-tok taw? Tatang. Adakan Marlon. Ti asawa ngay ayan na. Awan tatang. Sisya ka nagawit. Anya! Pastra kandak tatang. Nabanugak. Kaya't kunti agina na. Ay, sige, sumra ka! Ay, sos, madinsamot tinapasamak. Anya! Kasanoan na pasamak ti kasta Marlon? In-divorce na kung ti Amerikana nga asawa kay Jabrod, nanang. No kasta, apagbiit laang ti panagdanayaw. Duwala nga tawon na nagdan na kami. Awan ti anak yaw. Awan nanang. Ay, kasano pa'y ita. Sapay impas pasindayag ko nga adda anak ko ang asawa iti foreigner. Kat mabitan ti panakaadak iti mistiso kan mistisa nga apo ko. Anya? Unay kayo matananang. Apay nga minakasta kayo. Naimbag ka pa'y, gayam Marvin. At dagaya man putot mo ita. Ay, adan Marlon. Mga sawa ka magnaminan. Uray no sana napintas. Tinasken. Nasaya ti ugali na. Tay, di na kayo sukat. Uwan nga rod. Sinurot ko ti kahit ni nanang ang mga sawak iti foreigner. Tapno ad-adda pa ya pumintas ti pulimi. Ngawan mo pare. Ta indibus na kami. Ti Amerikana nga inasawam. Mistisa, mistiso ko matiputot mo ita. Iso ang masayang anak, pare. Kastala ti biyag, pare. Tay kunadang ruden. Humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Mabalin mo't pare. Adda ka di iritom? Ada, ni Betty. Tay burida ka kabsat ti katuganga. Kastaya.
Jak pa'y nakit-kita day jay No kayat mo, ipasyar kan to balay da. Tapno makita, pare. Sige man nga rin, pare. Magagara na ka makakita kin ko, ana. Anya ti ibagang Marvin. Kahit ko lang ibaga, anasing pet ni Marlon. Anya? Sigod agayam ko ni Marlon. Siya kunti mangibagakan ka itipod no. Agayat unay kan ka ni Marlon. Uray no inauna ka ngam isaw. Pudno ka di day nga ibagbagam, Marvin? Wen. Iso nga aklunan nyo kumati ayat na. No agdaton kada kayaw. Agyaman ak tayo naklon mo ti panagayat ko kan ka, Betty. Napanagnakak ngamin ti kinapudnom kanyak, Marlon. Nahustuan tamatan iti tawan, Betty. Marlon. Agkalay sata ko man. Adakan ka ti pangadang, Marlon. Sige. Ibagak ka dananang kantatang. Tagkalay satan. Tasya. Mga sawa manin ni Marlon nga anak ta. Anya? Mga sawa, adi na imbagbaga kanyak. Asino ka na ti asawaan na? Ni Betty. Tiburidak akabsa ti kaap-apam ani Lucia. Ay, poor Diyos! Diyak lakit di umanugot, Indo. Ay awanan, nalpasan. Naipagnadan dagiti papilis da, isong agkalaysadan. Ay, awanan. Impaspasin dayag ko lakit din, ti Amerikana nga asawa ni Marlon. Kan inuy-uyaw ko ni Lucia. Gayam, isumot lang ti pakaikamangan ti anak ko. Kastala ti biyag, Tasya. Agnakam kamat siguro itan. Tinasayaat, ingkakid daw iti pamakawan ni Lucia. Titan gagayam, tinaggibusan, ti pakasaritan tayo ita, anaa daw iti pagsasao akunana. Di ka agpasindayag, tadi mo ammo ti masakbayan. Tampok ditoy, programa tayo. Kastala ti biyag! Anya! Dayjay adalton tisong batam, Amanda! Wala nang. Dayjay adalton! Ninanang mat. Tauyawan nan sapay ni Dalton. Di kay kadi agkasta. Maditi na uyaw nanang. Amangan numabainan kayon to. Dayjay! Dayjay adalton tisong batam! Ala, ninanang atalaga. Saan? Diyak kayat dayjay abulad aparakan ka. Ninanang. Ado di tati agar arim kan ka. Basta saan ani Dalton abulad tisong batam. Anya ka din ti sasawan nyo na. Ay, basta! Diyak kayat dayjay adalton alaad aparakan ka. Nagpintas ka. Iso adyak kayat ti laad amasawam. Nalawag ka de, Amanda? Ha? Nangag mo ka de, Amanda? Diyak kayat dayjay adalton aparakan ka. Di kayat ka, daytay nataar. Ngamen, nakapimpintas ka! Maawatam! Sige Dalton, agkapeta pay. Manganta di ta tinapay. Agyaman ak Amanda. Angam kababain mait. Anya iti pagbainam? Katsak tinanggatang iti day ta tinapay. Saan ani nanang? Kuwang namin. Pasensyakan kini nanang tatalaga akas ti ugali na. Bagayam latan. Wen, maawatak, Amanda. Tinapatag kanyak. Ay ayatan nakmat. Akas iti panagayat ko kan ka. Ay, apo aya! Nagpuskol lakit din ti rupa na! Nulaad kayaw! Agbain kayo man! Saan mo nga ikaskaso Hoy! Shoo! Shoo! Ay, ina ko naman da. Agawid akon. Saan dito'y kalaang. Bayang kadilaang ni nanang. Di na nagtamangrik na! Shoo! Shoo! Sa laki! Ina kon. Agawid akon. Saan? Alakit din. Agkapeta pay. Angam, mababain akon kininanang mo. Nakalaga adi na mangrik na! Sa laki! Sa laki!
bayang ni nanang. nga aso. Talaga kastana. Ang raman abong mo, papay. Nagalas ka nga aso. Sa laki. Ay, bayam latta dita ni nanang. Isumat lati maibabain iti kastangar aramiden na. Ay, unay kan, Marilija. Nangag ko itay ti panagpukpukaw mo. Asinaw, tinagalas ti matana, kandupap ti agong na. Ay, masuronak ngamin itay. Tadilakat mangriknan. Di dalton. Wain. Diyak kayat da di alaad apara iti anak kau. Ay, nagpintas ti anak kau. Kasken kwa na lang ti agbalin na kaayan-ayat ti anak kau. Ha! Never! Ay, unay kan. Oh, saan ka di mare? Silang! Tay, Ani Dalton, ti para iti anak kau. Ha! Nagpuskol kat ngaminen ayat ti ropa day jay adalton. Takanayon lata nga umay ijibalay. Idinto taam mo na lang arodan at jak kayat. anya nga iti mabalin mo. Kat agin inayat da nga rod mo kin ni Amanda nga anak mo. Ay, nagpintas jay anak kau. Kat agbay may sapay. Bogbog tong nga anak. Isu ano mabalid. Jak kayat alaad ti maasawa na. Anya, ay sus, maditi uyaw atao maray. Panaguyaw ti kasta nga ibagbagam. Saan nagaputan na pintas ti anak mo? Kat uyaw umutan ni Dalton. Adamot rik na na amasae. Basta. Isu ano makitam day di adalton, maray. Ibagam kad kwa na. Asaanan nga umay iji balay. Gaputa jak kayat apara iti anak kau. Ay, anya nga iti bibiyang ko dita. Si kaati mang ibagakan ko na saan asya. Nagpuskol kat ngaminan ti rupa na. Ha, saan nakadenggan? Anya, Or-orayin nan sakit ti asabwagak iti napodot adanom ti rupa na. anya, ay saan amaray? Saan? Maditikas tang aramidaw. Madeng! Apay nga main, ani Amanda pay lang ti inarem mo. Kita man, sikan ti chismes dito'y lugar tayaw. Asika ka na ket ang graraman. Ay ayatakmat ngamin ni Amanda, uncle. Nga uray kas jay ti trato ni Lydia ken ka. Ano sa kun Tay ayatakmat ngamin ni Amanda. Hay, anyan ni ayat nga agpaisaw. Inton kuhan, agtaray kaming kini Amanda. Ha? Ay katuwan na! Itaray mo kit din. Sana balay, tadamot panggedam. Mangup-opisina kamot ijaili. No agtaray kayaw, mabalin lata. Tasan mo't nga agbisin iti denam ni Amanda. Ay, Uncle, anya nga tati aramidak. Husto mo't ti kunam. Itaray maun ni Amanda. Saan sa nga umno day ta, Uncle? Madinsa? Alakit din. Itaray mo ni Amanda ta asawa maun. Kita man wada pay lamabalenti inaana. Awanan na. Awanan ti makunana. Gaputa nagtaray kayo lakit nga rudan. Alakit din. No kaya't mo akit tulungan ka pa'y amang itaray kini Amanda. Hay, Amanda. Anya pay laang ti or-orayam dito'y paraangan katrabien. Ada pa'y trabaho mintod bigat. Iso nga inka maturugan. Saan ka makaturog, nanang? Nembagarabiyaw. Ha! Ay! Adya ka pringay masidag! Ay sus, Amanda! Umulugtan! Ni nanang man. Nembagarabiim. Nana Lydia. Hoy! Sika nga aso! Apay ka di kanayon ka nga da ditoy. Kanayon ka nga abugan. Yam agkarasuble kalata. Ha! Aso kala talaga. Gusto nanang, sobrang kayo mo. Bayam lata, Amanda. Pasensya ka naman da. Rabrabiin, ngam imayak. Naglayo na kami dito'y balayo. Iti pa naggapok e ili. Hoy! Sika nga aso! Agawid kan! Ha!
Umapon ka matan Saan dito iti balay mo? Umapon ka iti balay mo! Umay kang Dalton. Umunog ta. Ijay silid ko ti pagsarasaritang anta. Ay, saan? Padasam ti umunag si ka nga asaw. Tabarsakan ka iti bata. Umay kakit din Dalton. Umunog ta iti silid ko. Nita. Anya, nagpukpukaulatan ni Lydia. Aging gaadi ka nagaway? Huwag, Uncle. Ay, mababain akon. Hanyan ni Lydia. Sa bagay, kastala tibiyag, baraw. Ang alakit din. Di kag surinder. No kayat mo akit, kuyugan kanto pay amang sarungkar kini Amanda. Ha? Wan, tasyak man ti sumango iti dayta Lydia. Sagutak man iti sabong. Ha? Agdaton ka kan kuana, Uncle? Sa bagay, agpada kayo matabalo. Ay salbag ka bait. Saan tulungan ka lang para kini Amanda. Ay, sige man nga rod, Uncle. Anya ti kaadayo adwa, da kayo abakas kan asaw. Naimbag nga orasyon, Nana. Naimbag nga oras mo, kabsat. Saan naimbag ti oras ko? No dagita rupayaw ti makit-kitak. Ala, agawid kayon. Kabsat Lydia. Makitam ka di daytoy sabong nga igam ko. Apay dayta? Nagpintas dagitoy asabong saan ka day? Nagbabanglo da pay. Para ken ka, ading Lydia. Para kanya? Wan, para ken ka. Ngamin, napintas ka man. Nang runa no saan ka nga ungay. Wan, Lydia. Amom, no saan ka nga ungay. Adda nga agminar ti kinapintas mo. Nga uray medyo adda edad mo. Ay, kasta ka de. Wan, Lydia. Katamom, no agkawas ka iti nasaysaya at ngemday ta kawas mo ita. Ay na. Ad-adda asumiksi ka. Daytay ngay makun na fitted amadaw. Addan to pa'y atiwam di ta abalasang Ay, talaga? Wan, iso adi kan agung ungetuan. Di ka pukaw-apukaw. No kasta makitam ni Dalton. Namaditi kasta ading. Sige ka. Ang mga numapugsat ba iti urat ti tenged mo, awanan madadaal ti kinapintas mo. Ay, kasta? Si kakit dimit, Manong Carlo. Ibagbagam ti agpaiso may papankanyak. Ibagbagam napintasak. Kat simple imag tanapintas kakit nga raod. Kaya rigam day ta sabong nga inted ko kan ka. Nakapimpintas. Si kakit dimit, imbagam ba nanti agpaiso? Amam, no adala panakay karay. Armen ka kumakay. Ha? Wan. Iso amanipo dita. Di ka nagungungutuan. Tapno saan amadadaal ti kinapintas mo. Naglaing ni uncle mo. Takabailan na abulaan ni nanang. Imbag nga rod, tanalagip ni Uncle tikas de nga ramidan. Tano saan? Agpukpukaw man siguro ni nanang mo ita. Uwan nga raw. Dagi jay daw. Agsarsarita da iti sirok tinakala kayo.
Kastaunay tikat katawan ni Nanang no. Nasaya at mat, bareng agbaliw ni Nanang. Amanda, agkalaysatan. At damatan umdas nga ornong ko. Sige, no day tati ko nam, di agkalaysatan. Anya, agkalaysa kayon. Sigurado ka kaday, Amanda? Una nang. Napudno kini Amanda, Nana. Isong agkalaysa kamin. Sana mabalay mo. Oo, agungot kayo man ang Nanang. Amangan no lumaad kayo. Umisam kayo kiti. Gaputan nag-asa takin ni Dalton. Ngamin, nasingpat a tao. Kitain nyo man. Oray pagsasawa nyo, kat napod no lata kanya. Nanang, ni Dalton ti kayat ko. Gaputa awan ti makunakan ko ana. Isong agkalay sa kamin. Wanya ngay, kumusta ang Dalton? Agkalaysa kamin kini Amanda, Uncle. Nasayat nga roda. Epektiv sama ti style ka. Huwag nga rod, Uncle. Da kayon sama ti nakapagbalbaliw kini Nana Lydia. Sikamot nga may. Di mo amo ti mga ayaw. Kuang amin. Mababayin ako na, Uncle. Okay, kaano ti kalay sayaw? Iti kabitan apanawan, Uncle. Makita mo kabsat Lydia. Nakapimpintas ka itan. Bagay mo day ta suot mo. Nagsiksi ka. Sika, mate. Ibagbagam man ng tipod na. Katun, mate. Nuan niya tipod no. Di isa o ti ibagak. Sikakit di, mate. Iso amayat ti kasta. Agpapintas ka. Kendi ka agungungay. Nang runa pa'y tagasawa itanda Amanda kendal taon. Wan, amok dayta. Nasaya at mate. Ay na, nagpintas ka talaga. Thank you. Wanya Dalton, kumusta ti katugangam? Mayat, Uncle. Saanan nga agungungay. Si kangamin kay. Di mo amaw ngay aywain. Ay, nanggag ko dahito sa ritaan nyo, Ay, adda kagayam iti asidag may. Miss Beauty Paul. Mom, Carlo, naka-Amerisak matan. Asaan arumbang nga uyawag ni Dalton akaanakam? Nanang? Gaputapod no ni Amanda. Saan nga iti akin ruwar alang nga tinapatag? No di ka ti panagpuspuso na. Ay, pudno day ta, Lydia. Sorry, Dalton, barok. Pakawanin na. Lipatan tayong dayta, Nanang. Makitak, apod no anasingpat ka. Isu asori ha. Suray at talaga. Lipatan tayong ti amin, Nanang. Ket, agyang anak. Tamaklundak nga asawa ti anak yo. Gapo, tanaka-amiri sakon. At ikaskenan, ket ti ugali ti maysa a tao. Saan ket? Nga iti akin ruwar alanga. Nanang. Ay, pudno ta ko na makabsat. Kastay ko na dangarudain. Saan ati akin ruwar alanga ati kaskenan. No di ket tinasayaat akaunggan. Ditan gagayam tinaggibusan ti pakasaritan tayo ita, anaadaw iti pagsasao akunana. Saan ati akinruar alanga ti kaskanan, no diket tinasayaat akaunggan. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biyag!